Falam ṭong ih caan hmannak. RVA, RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 15 a fate 1 ihsin 8 tiang. Jesuh in, "Keimah cu sabit hri ngaingai ka si ih ka Pa cu hmuan neitu a si. Ka sungih rah a rah lomi hnge tla cu a tan ṭheh ih a rahmi hnge kha a thiannak dingah le rah tam sinsin a rahnak dingah a hnge ṭha lo pawl kha a tansak. Nannih tla cu thu ka lo zirhmi thawngin nan thiang zo. Keimah thawn pehzom uhla kei khal nanmah ka lo pehzom ve ding. Sabit hnge cu amahte lawngin rah a rah thei dah lo. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawngah a rah thei a si. Cubangtuk in keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo ding. Keimah cu sabit hri ka si ih nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um ih kei khal a sungih ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding. Ziangahtile keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo. Zokhal keimah sungih a um lomi cu sabit hnge an hlon ih a carmi bangtuk a si ding. Cubangtuk hnge pawl cu an khawm ih meisa sungah an hlon ih a kang ṭheh. Keimah sungah nan um ih ka thu hi nan sungih a um ve ahcun nan duhmi pohpoh nan dil tikah nan ngah ding. Rah tampi nan rahnak hin ka Pa ih sunlawinak nan langter ih cuticun a dungthluntu nan can theinak a si." Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Maw Bawipa, na tuu pawl hi nangmah hnen lo ahcun fehnak ding dang kan thei lo. Kumkhua nunnak na hnenah a um si. Na thu lengah Abraham a feh ih tlatsiat a tong, na thu ih feh lawng hlawhtlinnak a si. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Zianghman pol lomi hnawi ti Pathian thu tak kan hal, ṭhal caan cirti bang kan hal. In tulh hram aw kan ti hal riam ding ih, in cakter hram aw Bawipa, na hrang ṭuan tam sin ding ih, na sunlawinak kau sin ih langter ning aw. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Lo thlotu pa in ṭo ruah a hngah le a thlir bang kan thlir e, na ban thaca kan hlawhtlinnak Bawipa nangmah ṭul bik mi cu nang lawng, thil ziangkim ah Jesuh lawng ziangkim a si. Sifak khuai le philhlip in pangpar zu an tlan bang le, na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in pe rawh. Sifak khuai le philhlip in pangpar zu an tlan bang le, na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in pe rawh. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in pe rawh. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang u si. May thla ni 6 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 15 cang 1 ihsin cang 8 a si. A tawinak in kan siar ding. Keimah cu sabit hri ka si ih nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um ih kei khal a sungih ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding. Ziangahtile keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo. Kan nunnak Jesuh timi thu kan hlawm aw tlang ding. Sabit hri le a hnge a pehtlaih awknak hin Jesuh Khrih le a zumtu a fale pawl kan pehtlaih awknak fiang tein a lang in sim. Sabit hnge cu amah tein a nung thei lo. A kungpi thawn, a hram thawn a pehtlaih awk lawngah a nung thei. Thingkung dang khal in kan zoh thei. A kung ihsin kan tan, kan hau, asile nisa ah nikhat hman rei loin a vuai, a car, a kang ol, a thi. Curuangah sabit hnge ih a nunnak taktak cu amahte a nei lo ih a kungpi thawi a pehtlaih awk lawngah a kungpi ih nunnak hlawmtu, cotu a si. Khrihfa pawl ih kan nunnak zo ih hnen in ha kan ngah? Khuitawk in a ra? Jesuh Khrih kan Bawipa, kan Pathian hnen in a ra. Nitin kan nunnak hrimhrim hi Bawipa Pathian hnen in kan comi laksawng a si. Leilung tlunah Jesuh Khrih zum lotu le Pathian zum lotu khal minung tampi an nung kan ti men thei. Sihmanhsehla kannih zumtu pawl cun hi kan thaw kan thawt rero hi sun zan ih kan nunnak te hi Bawipa ih pekmi thaw a si. Bawipa ih pekmi thlarau a si. Amah ih nunnak, amah ih thaw in hlawm ruangah kan thaw kan thaw thei rero, kan nung thei rero ti hi nitin sun zan ih cing ringring dingmi kan si, mang ringring dingmi kan si ih lungawi ringring ih Pathian hnen ih lungawi thusim ding kan si. Ziangruangah tile kan nunnak hi kanmahte minute 10, nazi pakhat hman nung thei lo kan rak si. Kan nunnak hrampi Bawipa Pathian hnenin a ra. Curuangah kan nunnak hrimhrim hrangah hin nitin lungawi thu sim uhsi. Zan ziang thei lo ih kan itthat ih zinglam khua hong van in, aw, mizan ah minung tampi an rak thi. Sihmanhsehla a nung tein ka tho, ni thar ka co, nunnak a thar in ka co, thinlung thar te thawn Bawipa hnenah lungawi thu sim uhsi. Sunvu kan tlangleng hna kan ṭuan ih zan a vung thleng. Zingpit ihsin zanlam karlak ah leitlun ah mithi ziangzat an rak um. Cumi lak khalah, aw, ka nung hrih, Bawipa hnenin nunnak ka ngah ti khan zanlam khalah Bawipa hnenah nunnak kan hmuhmi hrangah lungawi uhsi. Bawipa hnenah lungawi thu simin thlacam uhsi. Cucu hi kan leilung tlun ih kan pumsa nunnak a si. Cumi khal cu Bawipa ih pekmi a si ruangah a sunglawi tuk. Cumi ih tlunah a sunglawi sinsinmi cu Bawipa Pathian cu kumkhua ih nung Pathian a si ruangah amah ih in pekmi, in hlawmmi, a hnge a simi kanmah pawl ih kan comi nunnak khal kumkhua nunnak a si. Cuih kumkhua ih nunnak ngah thei dingin Bawipa thawn pehzom awk ringring a ṭul. Nuntlang ringring a ṭul. Tui ka van siarmi sungah ziangtin a um? Kei khal a sungih ka umcilhmi cu ti, ka umpimi cu ti men hman si lo, ka umcilhmi a ciah ih ciah neh awk lawlaw. Bawipa kan sungih ciah aw zet, kanmai nun khal le Bawipa Jesuh hnenih thlarau ciah neh aw zet nuncilh rori kha kan rak ṭulmi a si. Curuangah Khrihfa kan simi hi a lang men a ngah lo, zarhkhat ih voikhat men a si lo ih nitin nunnak rori kan thaw, kan thawt rero mi sungah hin Bawipa ih pekmi nunnak a tel rero. Curuangah kan lei pumsa, kan tisa nunnak hrang khalah Bawipa ih pekmi nunnak hi nitin, zantin lungawi thu simin a hmin kan thangṭhat ding ih, cumi tlun ih kumkhua nunnak in pekmi sinsin van ruah ahcun Bawipa hrangah tu hnakin hmual nei deuh in duhdawt uhsi, rinsan uhsi, zum uhsi, amai hrangah nung sinsin uhsi. Ziangruangah tile kumkhua nunnak tiang in hlawmtu, in ṭawmtu a si. Kanmah te ti theimi kan nei lo. Cumi ah hin sabit kung cun a hnge in rah tampi a rah tikah sabit rah cu a thaw a thlum ih mi hmuahhmuah in kan duh zet a si. Rah tampi Bawipa hnen ihsi vitamin ṭhaṭha la in kan nunnak ah kan ṭongkam in maw, kan khuaruahnak in si maw, kan tumtahmi in si maw, kan nuncan ziaza in si maw, rah ṭha tampi a thlummi, a hmuimi mi hrangah hlawm sinsin uhsi. Cucun Bawipa Pathian ih sunlawinak a langter sinsin a si. Rah tampi nan rahnak hin ka Pa ih sunlawinak nan langter ih cuticun ka dungthluntu nan can theinak a si. Jesuh in tuihsun khalah in ti, rah tampi rah thei ding. Bawipa ih hnen ih kan comi lungawinak siseh, hnangamnak siseh, duhdawtnak siseh, thinsaunak, mi ngaithiam theinak, mi hrang ih thlacamsak theinak, Bawipa ih nun ihsin tampi kan la lut ding ih kanmai nunnak ah rah ṭha tampi kan rah tikah kan kiangkap in khai rah ṭha kha lungawi sopar tein an co ve ding ih kanmai ṭhatnak kan co lawng a si lo ih kan hnen ihsin mi tampi in ṭhatnak, lungawinak siseh, duhdawtnak siseh, rualremnak siseh, rah ṭha tampi a thlummi nunnak an co sinsin ding a si. Cucu Pathian ih sunlawinak a karh sinsin theinak ding a si. Curuangah kan nunnak Jesuh ah hin pehtlaih aw ringring in rah ṭha tampi a thlummi le a hmuimi, a thawmi nunnak kan kiangkap ah pe sin u sih. Sunlawinak, hminthannak Bawipa Pathian in a co ding a si. Hringnun kong hrehawm kan zawng mek lai hian, dam chung khuasak lungkhamnak tinreng ten, nitin min chim buai fo ṭhin. Hahchawlhnak zong Krista tel lo nun cu, lungngaih buainak thlentu mai lo ni si. Rinnak hnenah ṭawngṭai ṭhintu chuan, muannak famkim a cang ṭhin. Tuihal a piangte, tan tuihal rehnak, tuinung lui Krista cu a ni si a, rethei riangvai ta, hausaknak Krista, khupzoi tet tan chaknak ni si a, mamawh chhannak Lal Jesuh a ni, damnak famkim a ni. Muannak famkim Krista cu a la pangngai reng si. Hringfa sual a bo hnu tlansuak turin, a ropuinak kalsan in hringfa zingah hrehawm tinreng tuar turin, a thisen luang chuak chuan in rawn chhandam ta. Sual vang a hliam tuar tet tan damnak in, kilit thingnak ngai lo in damnak min pe. Mamawh chhannak famkim a ni. Tuihal a piangte, tan tuihal rehnak, tuinung lui Krista cu a ni si a, rethei riangvai ta, hausaknak Krista, khupzoi tet tan chaknak ni si a, mamawh chhannak Lal Jesuh a ni, damnak famkim a ni. Muannak famkim Krista cu a la pangngai reng si. I nunnak harsatnak lo thleng ṭhin mah seh, aw ringtu cavin za mai suang che. I harsatnak a hnen thleng la. Nangni thawkrim le phurri Keimah cun rundamnak sakramen thu run simnak ka nei ding. Sumnak timi cu ziang a si? Biakthawinak timi cu Khrih thuthuk, a hleice in Paska thuthuk tuahnak timi a si. Jesuh ih tlangbawi sinak hmannak ihsin biakthawinak a langter ih milai ih thianhlimnak khal a cangter. Pathian hnenah mangbangza Khrih ih ruangpi in sumnak pek a si. Sumnak in pawlpi ih nunnak ah ziangvek dinhmun a lak? Sumnak cu a thianghlimmi hnaṭuan a si vekin a sunglawi le a sang zetmi pawlpi ih hnaṭuan a si. Cun sumnak cu pawlpi ih thil ti theinak le cahnak pawl a luanthawhnak tikhur hrampi a si. Sumnak ihsin Khrih in pawlpi hmangin milai rundamnak hrangah hna a ṭuan. Sakramen hnaṭuan sungah ziangvek pawl an tel? Sakramen hnaṭuannak sungah pawlpi ih sakramen pawl tuahnak in a hleice in misa sumnak in Khrih ih rundamnak rah pawl pehzom awknak cu Jesuh ih ratsal tiangin a um a si. Bawipa ṭhatnak ka thiam tawk le ka aupi ding. Soiselnak le nautatnak khal ka hmaiah thleng hman seh. Ka zahpi lo Runtu Bawi cu ka phuang sin ding in duhnak hi. Milan ih zumtu pawl thihnak ruat hnik uh law, kan pupa pawl tuarnak ai tlang ih thihpi tlangbawi Jesuh, a cilnak Bawi Jesuh, tiin Bawipa in aupi uh si. Thihnak rapthlak phunkim tuar in a nun liam tiang, leipar mawinak hmuahhmuah ai in thihnak an hril sawn. Zumtu hmaisa pupa pawl cu Bawipa ih hrangah an nun an hlan. Milan ih zumtu pawl thihnak ruat hnik uh law, kan pupa pawl tuarnak ai tlang ih thihpi tlangbawi Jesuh, a ciltlak Bawi Jesuh, tiin Bawipa in aupi uh si. Thihnak rapthlak phunkim tuar in a nun liam tiang, leipar mawinak hmuahhmuah ai in thihnak an hril sawn. Zumtu hmaisa pupa pawl cu Bawipa ih hrangah an nun an hlan. Milan ih zumtu pawl thihnak ruat hnik uh law, kan pupa pawl tuarnak ai tlang ih. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.